Pathian ni tuk chi bai vek ule ve in nun kong ruai tua tan tita le achian te ti thu korin khomi te hena tirko pola le khathon pahni na bungriat chang som paruk le chang som ni pali in kar thu hi kan ngai tha ho le don anga amasa in chang khat thu te chau bungriat chang som ni pathum na hi lo ngai thale masa ila tita hi chu ka thian le nangma ni lama kan ha tho puyani a tin kan u nau te hi chu ko ran ho tir ko Krista ro puina chu anni lalpan athu malsom ro se amen ko ran masa te anin ko dan le anin za der ton dan te hi amoi na ro pui hle thina polange po hian arong bol na troi om tu anau tia han ko the tita te me po hi ti hianin moi takin an chung chang a han fak moi thina ko ran ho te tan po hian don son anuam via wangti arin omani voina kan zir tur hi kan soita kan khan korin thon ni bungriat chang som paruk le chang som ni pali in kar thuani a polan an tho lom te lakhom turin orong bol turin tlak tak tak tita le midang pani an ming tarlan lo ma se ming thatak si te an rot thu asoya chung te chu tir an tum thu asoya ni athukal mangtlang pui chu hetiang hiani a tita thanem ngai na nga taksa a oma an tir tur thu asoya tin unau pakhat chanchin tha fakhlo tia soya kha ko ran tir nge akal ve do na ni ti thu asoi boka an rol hian unau dang pakhat mi thanem ngai ani zia kongtam taka fia to nu ti in chu an tir tel tur thu kha a han soi tel bok ani an pathum hian an rin tlak zia war takin pola hian changsum ni pathum na hian asoi non le boka chung ho chu thataka lo tho pui tur le lo dong song turin angena alai laklowa hian thilpek en kol hi pathian mu adik tak mi hring ta tan po a ngai that zam na tura uluk le film khur thei to pa ti atul zia helaya hian kan mu chiang em ani ti chuan hetiang hianin han soinon le ta ila achang tir lama hianin tin in chunga ka thanem ngai na ang tita thinlung pe thin tu pathian hena chuan lom thu amro se a han ti a anhe na thanem ngai na pe tu pathian kha tita nu na thanem ngai na pe tu pathian tho alo ni a pathian pakhat chuan an thinlunga in ang chi in na aron thok ani hi anin lung rual na aron siam tu po hilal pa tharawani ang ti arin thei ema pola soitum tak chu korin christian te nena tita chu an tho lom tling khom te chu sum vong turin tlak tak tirin laturin athon thladon ani ti kha a han thia tira korin mi te hi pola hian adu sakin ave ema aril ru ang hi tita po hian apu ve ni ti khalo hria se ti kha a han du ani ti chuan a soi zela ani chuan kan ngen na chu apum nge ya nima sela kan ngen awang chap ni lovin ama nge chu thanem ngai takani a ama du than nge in ne na kal turin a chuak don ani ti in a han soi bok ani me patang kan en chuan he lekha thon na tang hianin korin khuwa kha ala maya akwalani polangen na awang chau ni lovin mani thanem ngai na ama alalpan ada mangkhanin tita hi aloin volunteer sareng mayani ti chuan korin tlo le hi atuma Jerusalem tram te chomdol na tur thilpek ti fel a hun to wangin pola hian tita chu korina kal turin ahan fuita a ti chuan titan pola be sei phak ba ka nasa in alawin pe diama alawin ready sa to ni ti kha ahan soya ama in pek na nge yin tirlui ni lovin kal turin ain bot seita ani ti chuan a soi zela anne na unaw pa kan tir vedona ti in achung changa han soya chu kong tin re nga fakle ko ran ho zong zonga a chan chin po a tha zonga thangani ti kha han soya
tita ruala atir tur unaw pa ati ring tu pakhat po hi mihming thatak ani rin tlak anin tir ani hei hi Bible rilfe tu te ngai dana chuan unaw pa ti hi Paul ai oa tita hnena korinakal ani a unaw pa chu chanchin thapuan dar konga milang sar le mihming thang mi in petakani ti te unaw pa chu ko ran ho ten Paul a thian ni tura an thlan thilpek dong tu tura ta na rin tlak ani thu te le hemi hi tunge niang ti thuwa po Luka emo Barnaba emo Sila emo Timothy emo ani theyanga ti te po ngai dan an nei ani chumi chau po chu ni lova lalpa ro puina tur le kanin peizia entir tura arong kan bol he khongai na thuwa hian kan hnena khofang ve tura ko ran ho ruat ve reng ani boka ti in na han soya Jerusalem mi te tranpuina thilpek tho lom la khom chu khongai na ti ani a chutianga thil tha ti tura anin peizia entir nan helai hian a han soi chuakani tita ruala kalve tura an thlan chu hi Paul hianin afak em ani ti chuan arung kan bol he thilpek konga hian tuman mindem lo na turin kan fim khura a hanti a kan ngai thak ta kan khan mirin tlak thiau ko ran poina an rin zo mi tha thiau mai kha mi pathum man han thlang chuakani a thilpek en kol le alak konga po ko ran masa te kha an lo fim khurviau ani achan chu Anania le Safiri te nupa a khan thil thalo tak alo thleng to a chuwang chuan ko ran hi an fim khurviau ani Paul hian fing devin mi soi sel na tur pumpel tumin arong bol pui te hi an ni na soi nema sela ti hian a han fak ram ani a an ni na dik tak po ani bok ani ti chuan lalpa ngai chawa ni lovin mi hring ngai po a thilmoi kan ngai tu lok thin ti in a han soya polaten rongan bol na a anin tir chuale an ke pen le an thil ti zong zonga hian thui tak an ngai tu lok thina ril ru don toile atla chopin thil an ti ngai lo ti kha fia takin ta hian min tar lan sak boka an rong bol na hian an film khur hle ani tin achu chawani lova helaya hianin chumia wang chuanin mangai ti hriat na le kan chuan na cheu hriat na chu ko ran ho ma a chuan an hena tilang ro u ti na soya achan chu korin ho hi pola hianin a ko ran phun tele kum khat le tharuk zet maya lo cham chila mangai taka an rong alo bol sak to te nia wang khan a chuang ve a chuwang chuan heng arong bol pui atir tur te laka po hianin alo chuang ve thina ni kalo chuan angei khan chuan tlakin lo om te u ti khan a han cha le ta bok ani ti chuan hetiang hianin khai khom ta ila ti ta chu pathian rong bol na ko nga thanem ngai pola rong bol pui ani a ti ta rualakal unaw pani te chu ko ran ho tir ko te ani a pakhat chu pathian rong bol turin om takani a mun ranga ko ran ho ten an ngai san ron kha ani bokani midang pakhat chu ko ran ho than polaten mirin om nian ngai ani a tholom ti fel tur le en kol tur an nia wangin ti ta ba ka a thian te pani an tir telani heng mi te hi ring hle lova thataka lo lom turin pola hian korin Christian te acha ani vena hian helai tang hian zirtur tam tak a oma pola hian sumen kol na poimo zia hi a hrechianga a en kol turin mirin om ma thang chuak ani tin pola do tu te hian tholom ala khom hi ama hlok na tura nga in an lo pu chia ani mai the chuwang chuan a fim khur le zuala sumen kol hi a fel chuan a petu teril ruha dama pek zel chak na te po a om thina thilpe ka ko ran ho an fim khorin ma po an son pha thin ani vena hian kan soitel du chu ko ran sumahim sarkar sumahim silo hanti te am fo thin ring tu chu mun tina om pathianin min mu ti hriat na wang hian kan om na hmuna pianga ko rana chok po ni lovin kan rin om angaya mi te tana rin tlaka kan nun kan manangai ani tun main
mi te be se ang kan phak lowa kan lo fel tok thin lowa ni po in chu chun zom zel tura ni lowa vena hian kan zirlai ta na poimo chu ko ran ma sa ti khan sum hi an lo fim khur viau ani ming hliau lau takin thiam takin an lo en kola chuwang chuan ko ran ho po ina an rin zong takte an lo in tir thin ani vena hian ko ran nuaya sum khon le ain kol chung changa mo phurna thuk tak ko ran kal tlangin kan lo nei ani mai theya vena hian apoi mo ka ti chu min ring zo tu pathian le ko ran te laka kan rin omna kan hlen chu ve hi apoi mo mani tin chu chau ni lavin khovel mason na sarkari na ramru rel mason na atho kong rang ranga po hian hlep tam tu mai lavin na tha ming cherna turata na ramta na thil tha eset rodling nu che tura ram mangai na nen po rong kan bol zel hi apoi mo mani kan ram kan nam ko ran ke ma nin kan mangai lo chuan midangin min mangai puidon lo ti ri ila rinom takin lalna ithok zelang lalpan athu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa kan pathian chungnung ber min mangai tu tukina hian imi ten thu cha poimo tak mai tita le athian te ti thu pui mangin heng mi pathum te hi mirin rin tlak ko ran po ina achuan tolol te anni ti kan zirani ko ran ho ten sumen kol thuwa le akhon thuwa an lo fim khur zia kan mu vena hian chu tiang anga an ma ni dung thula lalpa sumen kol chunga arin omna nen kan mo phurna kan len theu thei nan nangin min tran puyang che kan ti suala te kan fel tok lo na te min ngai dam la engila li suam mingin kan ti le amen